Bravo, majstor. Hat-trick lagano, a? Bravo. Hat-trick Lukasa u novoj domaćoj utakmici, a vremenski uvjeti su bili takvi da je vjetar skoro djecu s igrališta otpuhao. Lukas igra za Fermo FC, a današnji protivnik se zove Lee Side. A Seka Sofija je Lukasova najveća navijačica. Je Lukas mala beba? Da. Nije mala beba. Bilo je naranđasto upozorenje za vrijeme u Irskoj i baš je jako puhao vjetar. Bravo, majstor. Hat-trick lagano, a? Bravo. Za kraj tekme, evo nam i duge. Bravo Lukas.